Nilip MAC constituency keparlo Borjan Vophong Rongpi along kedamtang Arkoi 24 arni Borjan LP School ahem prapjin pen repairing serak nangji lapen assistant teachers inut prapjin pen nangtoi nangji pura Borjan LP School SMC atum pherangke amei kangni. Karbi Anglong pen Golaghat district ahoi kedo pulote Borjan Vophong Rongpi arong ta elonglo. Golaghat district pen tebokhet lo. Kedamtang 1983 si Borjan LP School ahem kimponlo. Non an ningkan 43 sose arta nangpleng-etlo. Sita lo kecharli ahem asarnung vak thanglo. Arve kejang ahut ke arve nangli prap anpinlo. Asarnung athengpi anta ithu jobohu ke-et ke-ong amat tomon arve kethe ahut ke lo kecharli atum ahem arlo kedo phere meme anpin. Inghap khirki mesen ave. Aklong checharvak lapen danglok ahem anujok kehingno jailo, lasi prapjin pen school ahem repairing nangji pusi pherangke amei along ningjepon. Labangso school nanglitum sitame thekpon longlo, labangso school asarnung lapen athengpi ating ke kechebeng lapen athengpi jobohu ke-et kechinglokji, kiruji angring tebokhet lo. Lasi non het chong nangkeleji, barikha nangkeleji apor tame tomon lerai doji, laso apor abang osomar aphan lo kethan arum kepadoji aphan ta kephere meme angdung si do. Laso ajoksi nelitum pini labangso school along managing committee hoi pen nanglitum angno, nanglitum pherangke atum nangchepha pen nelitum labangso through pen choningrilo je Karbi Anglong Council kachari Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Education Minister Richard Tokbi akehai lapen ke nelitum Nilip MAC Pobitro Rongpi nanglitum aphan nelitum labangso school ajoine pen pini nangkechiningri ke non prapjin pen nangsalok pinangpo lapen ke plus laso along sitame nelitum a-school ala boundary alo, boundary along mir echom bak eji, thengpi echom bak eji tame labangso akeroi re akesangse kedo ajok lasi school boundary ta prapjin pen nangpinangpo pusi neli ahin pen chiningri ponlo nanglitum pherangke aputhak. Halapu isi sister teacher non inut prapjin pen nangtoi serak nangji lapen laso a-school alongsi election nanglelote vote polling center ahem pinang. Ahoi arpong mate school boundary wall ta nangpipon tha. Kan ASDC lapen CPML adin ahut si labangso school ke nelitum aphan nangrang pinangkimpilo. Tebon sitame hason sitame contractor kadhila pen ajok ceiling ta ave lapen pu plaster ta ave. Anke non abang ke la KC pen ta jubhu et laplo. Anke non pining abarikha nelitum osomar aphan lo kethanji aphan sungpiklo. Apotsi neli dak local committee a secretary, general secretary ho pen neli nangtum pherangke angno kachiningri abang ke lalo, Team Karbi Anglong kachari pon Doctor Tuliram Ronghang lapen board chairman akai George Rongpi lapen education EM akai Richard Tokbi alanglitum aphan jasemet kachiningri pon abang ke non election aphrang labangso school repairing nangpivekji aphansi neli ahin pen ta chiningrilo. Laso school along quality education alam pen akam kepacheton pon pame thekji aphan prapjin pen Borjan LP School ahem keselok thiji aphan sai deng pon serak nangji lapen mo arni langno arni nanglerok ahut tomon kethe nangkejap ahut klimsomar atum kopine kesung chetong pon dokok pulote adai ke nelitum Borjan LP School SMC atum aphan akoi nangpipon longle pusi pherangke amei kangni pon ahut ningje pon rinti. School along lo kacharli osomar bang 57 do. Labangso bang 57 a-osomar aphan lo thanbang abang ke inutvet. Si labangso adim along damtang apor abang ke lo thanbang banghini dolo sitame inut abang ke kopai kelangno pen alangli keso cholongloklo amatsi alangli ave-ik detlo. Pusi la tame prapjin pen labangso a-school along lo thanbang ako anut kaprek nangketoi thuji aphansi pini labangso pherangke amei phak pen lason athaksi labangso school along number kethom abang ke labangso school along polling station purilok, dak Borjan polling station purilok, rong nerkep arat atum labangso school alongsi vote kejok. Labangso school along vote kejok pen ajok penang an ahormu abang ke ladak alit kachiraikom akenangsot pu amen pensi ladak boundary wall abang ke akenangsot lo, si boundary wall sitame prapjin pen kipi nangkipi aphansi chiningri ponlo. Nilip pen Seming T Kathar, KTV News.